Kalp ve kan rahatsızlıklarında tedavide sizi destekleyen mercan taşı, solunum yollarında yaşadığınız problemlerde sizi daha hızlı iyileşmenize ve rahatlamanıza yardımcı olur. Damar ve kan rahatsızlıklarında yaşadığınız sağlık sorunları için sizin iyileşmenizi destekleyen bir taştır. Hormonları düzenler ve sağlıklı olmasını sağlar. Mercan aynı zamanda rengiyle de nazara karşı koruma özelliği taşımaktadır. Bu taş hakkında daha fazla bilgi almak için Instagram'dan takip edebilir. Bu taşa ulaşmak için de taşmavi.com'dan sipariş verebilirsiniz.